haarati käed. Meie oleme praegu Tartus. Aitu naaretu. Ah? Ei film, mida film? Oleme praegu seeskõest Tartus. Ootsa, ootsa, on ooli. Vaata, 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 vaata. Kus sa keli Tartus pära perjases? Ma ei tea, kus ma olen või. Lõpakus olla reis. Räägid, oleks võinud kohe kohe kohe. Naera. Oota, mingi sätte meil sõita. Ei, nüüd! Jah!